nah ini waw kula terenyuh, ini kula tak cerita tidak sih ya terenyuh kula ini kula kenapa? keteng kampung coklat ini kula waw sederek-sederek kita niku kula PSHT pada acara di kota-kota Nopunti dalan penuh dalan penuh mantu ini kula bingung Masya Allah ini kita e gak bisa liwat patwal ini kula mandek-cegret keteng deso kula ini kampung coklat kenapa nama ini? lah wanteng deso Rejowinangun ini mancet-cegret orang PSHT penuh oh, no tapi Masya Allah tiba-tiba Pak Patwal ini matur ngapunten mas doya mawon gak iso liwat mandek ini kula dari akan langsung dibuyak ini gede-gede terus akhirin dilalah teng mobil kula ini kuen ten speaker eh. lo matur wis sahabat-sahabat PSHT Masya Allah sedaya sami sungkem Masya Allah menawin ini wanten sedere-sedere PSHT Klo matur suwun, panjinan sedhoyo saged datus pelau perkerukunan. Mugo-mugo berbagai macam organisasi apapun. muga mugo tenglitar niki terus adem ayem. Tentrem, lan mugo-mugo terus rukun. Bersatu dalam kebaikan. Ya Allah, klo sampe teko kampung to, coklatin nangis klo. Biasanya anu uang mikir PSHT, wis, mesti dengan anarki dan sebagainya gitu. apanya usung sasaannya itu Masya Allah, ternyata tidak ada kus, tidak ada menggaliwati, tidak ada mengganggu perjalanan di Panjendengan kabeh rakyatnya sangat sungkem saya lihat Kampung Coklatin nangis, nangis berapa ini waw Masya Allah luar biasa ternyata, Wis, insya Allah melintar ini adem-ayem tentrem ngaji ini sudah seregap, sholawat ini sudah seregap, sudah Enak CP, barang wimang, enak PSHTW luar biasa. Insya Allah aman. Insya Allah kemerdekaan ini dimugila yaumil kiamah. Amin Allahumma. Amin.